Na cit acara seulanjut jih, baca teks proklamasi Kemerdekaan Aceh Sumatera Merdeka dan akan dibacakan oleh Teungku Saleh. Kepada Teungku Saleh, kami persilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Surat Peunyata Aceh Merdeka. Bismillahirrahmanirrahim. Keu bansa-bansa donya, kamoe, bansa Aceh Sumatra, ateueh neuduek hak kamoe bak peuteuntée naseb droe lagée bansa-bansa laén, dan ateueh neuduek hak kamoe bak peulindong tanoh pusaka. Deungon nyoe, kamoe peunyata droe kamoe meurdehka dan lheueh nibak bandum ikatan keukuatan pulitik nibak peumeurintah aséng di Jakarta, Jawa. Nanggroe pusaka indatu kamoe nyoe na saboh nanggroe nyang sabe meurdehka dan meudaulat mulai donya nyoe teudong. Keurajeuen Beulanda na kheueh keukuasaan aséng nyang phon that jak cuba jajah kamoe watée jipeunyata prang ateueh neugara Aceh nyang meurdehka dan meudaulat bak uroe 26 Maret 1873. Dan bak uroe nyan laju jipeuék prang ateueh kamoe deungon jibantu lé sipa-i Jawa. Saboh keujadian nyang meunarék that hati. Peue keuneulheueh nibak seurangan Beulanda nyoe ka meutuléh bak phon-phon dalam surat-surat haba ban saboh donya. Saboh armada nyang Dalam surat haba Inggris, The London Times, uroe 20 April 1873, ka meutuléh, saboh keujadian nyang meunarék that hati dalam seujarah peunjajahan modern ka geutanyoe deungoe ka teujadi di Pulo India Timu. Saboh armada nyang raya lagée na nyang teudong nibak bansa Eropa ka geupeutalo prang uleh saboh teuntra neugara asai di sinan, neugara Aceh. Uleh bansa Aceh ka geuteumeung keumeunangan nyang peuneutôh that. Musoh Aceh kong ka talo mantong, teutapi ka payah plueng mandum. Dalam surat haba Amerika, The New York Times, bak uroe 6 Mei 1873 meutuléh, saboh prang nyang meulabô darah ka teujadi di Aceh. Keurajeuen nyang mat kuasa ateueh Pulo Sumatra rhot barôh. Uleh Beulanda ka jipeuék prang ateueh ureuëng Aceh. Dan jinoe ka geutanyoe teurimong haba peue hase jih. Seurangan Beulanda nyan ka geubalaih lé ureuëng Aceh deungon geusie jih ramé lagée na. Panglima Beulanda ka geupoh maté, dan teuntra jih jiplueng mandum pula pih. Meunurot keunyataan, teuntra Beulanda keubiet hanco meudadak. Keujadian nyang di luwa nibak biasa nyoe ka meunarék peurhatian donya nyang raya lagée na. Trok aneuk lé Presiden Ulysses Simpson Grant dari Amerika Syarikat geupeuteubiet saboh surat peunyata dong teungoh nyang adé, Proclamation of Impartial Neutrality, dalam prang antara Beulanda deungon Aceh nyoe. Bak uroe 25 Desember 1873, uroe lahé Nabi Isa, uleh Beulanda jipeuék prang nyang keudua ateueh Aceh, dan deungon nyan mulai treuk peue nyang uleh majalah Amerika Harper's Magazine ka geuboh nan Prang 100 Thon masa nyoe, saboh prang peunjajahan nyang paleng treb dalam seujarah manusia. Nyang dalam prang nyang siteungoh nibak bansa Aceh ka geubri nyawöng geuh bak peutheun neugara kamoe nyang meurdehka dan meudaulat. Prang nyang geusambong trok 'an watée beucah Prang Donya Keudua. Lapan droe nibak indatu nyang teken surat peunyata nyoe reubah maté syahid dalam soh prang nyang panyang that nyan bak peutheun keumeurdekaan bansa neugara. bandum sibagoe wali neugara dan panglima syik Angkatan Perang Negara Aceh nyang meurdehka dan meudaulat. Teutapi, watée lheueh habéh Prang Donya Keudua dan Hindia Beulanda jipeugah ka jibubarkan, saboh keurajeuen hana bubar meunyoe wilayah jih mantong jipeulara lagée sot. Neugara Aceh hana jipulang keu kamoe Aceh, teutapi ka jibri ulée Beulanda keu Jawa. Sipa jih, deungon jimeukeulompok deungon peunjajahan-peunjajahan Barat laén di Asia Tenggara nyoe. Bansa Jawa nyan na saboh bansa aséng keu kamoe bansa Aceh. Kamoe hana hubongan seujarah, hana hubongan politik, hana hubongan budaya, hana hubongan ekonomi, dan hana hubongan bumoe ngon awaknyan. Watée hase nibak peunaklokan dan peunjajahan Beulanda teutab jipeulara bandum, dan lheueh nyan jibri lagée pusaka keu bansa Jawa. Lagée meunan kheueh nyang ka jipeulaku, maka akibat jih, han jeuet han akan teudong peunjajahan Jawa bak teumpat jidong peunjajahan Beulanda. Teutapi, peunjajahan nyan, boh uléh Beulanda Eropa nyang meukulét putéh, atawa uléh bansa Asia nyang meukulét mirah, hana mungken geuteurimong uléh bansa Aceh. Meunurot huköm internasional dan huköm Syarikat Bansa-Bansa, maka wajéb ateueh Beulanda supaya jipulang hak deuilat ateueh nanggroe Aceh nyoe keu kamoe bansa Aceh. Beulanda hana hak jih bak jijak bri deuilat ateueh nanggroe Aceh keu Jawa atawa keu Indonesia, sabab Indonesia nyan na kheueh nan nyang jipeuna-peuna mantong mangat jeuet jitôb-tôb peunjajahan bansa Jawa. Meulayi phon donya nyoe teudong, hantom na saboh bansa di Asia Tenggara nyoe meunan lagée nyan. Meunan cit meunurot iéleumé bansa-bansa, etnologi, iéleumé basa, filologi, iéleumé asai budaya, cultural anthropology, iéleumé seujarah, history, dan iéleumé masyarakat, sosiologi. Hana saboh bansa Indonesia nyan di Asia Tenggara nyoe. Nan Indonesia nyan hana laén nibak saboh merek barô dalam basa gob nyan hana meuhubong sapeue deungon seujarah, basa, budaya, peue lom deungon keupeuntengan kamoe Aceh Sumatra. Uléh Beulanda merek barô Indonesia nyan jingui sibagoe keunantoe nan Hindia Beulanda nyang gob banci nyan. Uléh kawöm kolonialis Jawa pih jiteupeue rayeuk guna nan pura-pura nyan mangat jeuet jitôb-tôb kolonialis Jawa. Dan mangat jeuet jiteumeung peungakuan donya luwa nyang hana teupeue sapeue peukara seujarah pulo-pulo Asia Tenggara nyoe. Meunyoe peujajahan Beulanda hana beutôi dan salah, maka peujajahan Jawa nyang trang-trang jipeudong ateueh neuduek peujajahan Beulanda nyan pih salah cit. Dalam huköm internasional ka geukheun, ex injuria jus non oritur, hana keuadelan meuasai nibak keujahatan, hana buet beuna jeuet meudong ateueh buet salah. Bah tapi meunan, bansa Jawa nyan mantong cit cuba-cuba peudong peunjajahan jih ateueh kamoe Aceh Sumatra. Padahai bandum nanggroe-nanggroe peunjajahan Eropa lagée Beulanda, Peurancih, Inggréh, Spanyol, dan Portugis ka han ék keumah peubuet-buet nyan lé dalam abad nyoe. Dalam masa 30 thon nyang akhé nyoe, ka meukalon uléh kamoe Aceh pakriban tanoh pusaka indatu kamoe ka jirampok, jipeurusak, dan jipeureuloh uléh si peunjajah Jawa. Hareuta pusaka bansa kamoe ka jicuek, Buet hareukat bansa kamoe ka jipeureuloh, peundidikan aneuëk kamoe ka jipeusisat. Ureuëng-ureuëng bagoe kamoe ka jilét nibak nanggroe, bansa kamoe ka jiikat ngon ranté keuzaleman, jipeugasien dan hana jipaduli. Udeb bansa kamoe ka rhot rata-rata 34 thon. Pakriban nyoe meunyoe tabandeng deungon ukoran donya nyang 80 thon. Meunyan pih maken siuroe maken kureueng, padahai Aceh Sumatra peutamong péng keu jih leubeh 15 miliar dolar Amerika tieb-tieb thon nyang bandum jiangkot keudeh u Jawa peukaya droe jih. Kamoe Aceh hana meujak mita-mita paké deungon bansa Jawa meunyoe awaknyan jiduek di nanggroe jih. Meunyoe awaknyan han jijak jajah kamoe dan jijak meulagak lagée tuan dalam rumoh kamoe. Mulai uroe nyoe, kamoe meukeusut jeuet keu ureuëng po di rumoh droe. Meunyoe kon meunan, udeb nyoe hana meuguna. Jeuet meupeugét huköm dan atoran droe, lagée jilakée lé keu keupeuntengan droe. Kon lagée keupeuntengan Jawa. Jeuet keu ureuëng nyang jamin keumeurdekaan droe nyang kamoe leubeh nibak keumah. Jeuet keu saban mulia deungon bansa-bansa laén dalam donya, lagée indatu kamoe cit sabe meunan. Paneuk jih mulia dan meudelat ateueh tanoh pusaka indatu droe. Peujuangan keumeurdekaan kamoe nyoe peunoh keuadelan. Kamoe hana meujak cok nanggroe gob, lagée Jawa jak cok nanggroe kamoe. Nanggroe kamoe ka neubri ulée Allah peunoh deungon hareuta nyang le lagée na. Kamoe meukeusut bri bungöng jaroe nyang meumakna keu masyarakat donya. Dan kamoe preh peungakuan nibak bansa-bansa nyang meuadab. Kamoe bri jaroe meusahbat keu bandum bansa dan keu bandum neugara ateueh rueng donya. Ateueh nam bansa Aceh Sumatra nyang meurdehka dan meudalat. Teungku Hasan Muhammad di Tiro, Peutuha Angkatan Aceh Sumatra Meurdehka dan Wali Neugara Aceh Sumatra, 4 Desember 1976. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.